Aduh. Ente nggak bosan, yoi, di kosan mulu? Bosan sih. Biasanya ente keliling tuh, redet-redetin ke orang-orang tuh, pakai-pakaian segala macam tuh, panci, gorengan. Ah, itu mah ada sering. Terus kenapa ente sekarang di kosan yang dekem? Mau kreditin kosan. Hah? Ini kosan mau ente kreditin? Jangan. Iya. Ini kosan punya orang. Oh. Ntar yang punya ngomel gimana? Iya nih. Nggak boleh. Ini banyak banget. Itu yang dulunya. Batang mau lewat, mikir, mikir, mikir. Oh, Batang mau lewat. iya. Ngoak nih datang Oh, Kang Ngoak. cowok nih. Kang Ngoak. Iya. Nanti pada nggak jengukin si Barong. Jarong, jarong. Oh, iya. Kenapa sih jarang? Jarang lagi. Katanya motornya nyungsep di ini comberan. Motornya jadi banget. Jarongnya jarang nggak? Gua rasa tuh dia kelindes kodok. Yang aneh bingung, jarongnya nggak selamat, motornya selamat. Nah, itu dia tuh Iya, gara-gara iya, iya. iya, ngelindes kodok. Iya. Ngelindes kodok jadi begitu dia tuh. Mungkin matanya ke lilipan kali. Gimana toke? Lilipan. Iya. Wah, nggak tahu. Tai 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 ini apa? Salah. Kata jejak. Tapi sekarang sih udah mendingan. Kita bawain buah jamblang deh tadi. Oh, Oh, jamblang. Iya. Nanti gimana? Orang lagi kecelakaan gitu bawa buah jamblang. Mana nggak punya duit, Bang. Wah, kayak gele. Buah seri kayak gitu. Iya. Ya, buat serius segini, kecil bener, Bang. Buat cerme. Sampai cemilannya juga kita bawain. Apa tuh? Kuaci. Gope nyampah gitu. Ada aja orang lagi sakit kasih kuaci. Ya kali diiseng, Ah, buat iseng. Yoi, lu kagak jenguk. Udah kali. Bawain apaan Bawain kek? permen kaki. Permen kaki. Permen kaki. Kenyot tipis, Permen jadi kaki. kenyot tipis. Gimana? Si Jantu Jarong emang ya. Iya. Kalau masih muda belum kawin ya. Belum ngurusin. Lu nyoba bati. Masih muda belum kawin lah. Kita ketawa-tawa aja, duit kontrakan bagaimana bayarnya nih? Oh iya. Yang ketawa-tawa aja ya kan. Makanya lu. nih. Terus tadi kan gue bilang sama lo, lo kenapa di kosan aja dekem? Biasanya kan lu ngeliatin pakaian, segala Iya. panci. Nah, ini kita gimana nih? Bayar kosan bingung nih. Saya tuh jadi gembel ini Nah. juga. Makanya. Ente mau diusir? Jangan dong. Jangan dong. Nah, Sih nggak khawatir. sekarang ente punya duit berapa ya? Oh, 3.000 perak. Wah, Buset. enak mah kayak kerdus tidur. Lu berapa yang ngor? Berapa ya? 500. Ya, Ah, gue lagi nombok. Ya, habis deh gue nombok. Ya. Aduh. Itu buat bayar kosan aja kita sulit. Tenang, ntar kita ngamen. Oh iya. Tenang aja. Tapi ngamen, hati-hati, hati-hati kalau mau bangun tadi ntar. Ngamen bisa nguber gak tuh? Antip. Hmm. Antip kita Uber. Duit kan? Oh. Duit tuh nguber kagak buat bayar kosan. Gitu. Pasti nguber lah. Kalau seharinya 200.000, Nah, nguber. nih, aneh berdua sama Bangor ngamen. Nanti ngapain ke sono? Ngapain ya? Dagang cireng. Yang toprak. Pas tuh. Ayo. Itu harus cerdas itu. Oh, harus cerdas dagang toprak. Ah, yang lagi viral aja ya, Bang. Apaan tuh? Dagang cimol. Ah, cimin. Ah, itu harus belum tak ngumunya. Aduh, pusing. Jadi nanti mau dagang apaan? Ribet, ribet, ribet. Mau Kangkung, kangkung. Kempas kecap. Dagang apa nih? Nah, ini soalnya seminggu lagi. Minggu lagi kan kenapa itu? Buat bayar kosan ini ntar kalau orang punya kosan datang gimana? Ayo. Bang, mau dagang kayak. Iya repot ntar. Ntar gampang. Utang di warung, sini kopi, ini rokok, utang. Utang ya? Iya. Nah, tapi udah numpuk. Utang udah pada numpuk gitu ya kan. Ayam gak laku-laku. Mana coba. Iya, lu biasanya jual ayam, banyak yang laku. Nyari. Susah sekarang. Ayam udah bakal saingan sama bebek. Tadi orang ada nyari Gimana tuh? ayam boiler. Ayam boiler. Iya. Lu ada ngor? Kita kate ayam kampung dikasih iler sama aja. Oh iya. Iya benar. Iya, ayam kampung kita ilerin dulu, Bang. Iya. Nggak jadi Mau tuh orang. Satu pak. Mana ada yang satu pak? Iya le. Satu pak mau beli buku. Satu pakai 10. Kardus. Mau beli pensil. Nasib ya. Kosan gini. Kalau dua pak 15. Nasib anak kosan gini, nasib ini. Ah, pinjam aja sama RT budak. Siapa tahu punya duit. RT budak. Yang ada pikiran dia cuma buat beli kopi doang 2.000 lo mau. Iya, RT budak itu kan dia punya kontrakan. Oh iya. Kita jadi RT budaknya. Lihat kontrakannya berentet itu. Iya benar. Besok Kalau kita serang tuh RT budak ke rumahnya. Kita belaga-belaga malas aja depan dia, ya enggak? Iya. Lah, Jangan begini, Bang. Jangan begini. Kita harus bikin strategi nih. Ah, iya benar. Bikin strategi. Lu ngapain, Nor? Gua ngerayu. Ajak ngobrol, ajak ngobrol. Lu nyopet. Iya, gue. Lu nyopet si duitnya Bang RT. Lu ngapain? Hah? Ngapain? Lu ngumpulin rokok kopi. Kan lupa dia, ntar, ya kan? Iya. Terus belakang. Gimana cara ngomongnya? Kan kupingnya setengah doang. Oh iya. Gimana cara ngomong coba? Mana? Nah, kalau Kode. Enggak, kalau kita udah kupanin kopi merokok pasti dengar. Iya. Sampai undur-undur ulang tahun. Nah. Nggak bakal denger dia, Bang, ngomongan kita. Hah? Undur-undur ulang tahun. Ada jarang yang ngomong. Undur-undur ulang tahun. Baru denger gue. Mikir dong Yoi, gimana nih? Ini air mau habis. Ih, seminggu lagi nih. Lama-lama listrik dicabut aja. Mau gelap-gelapan. Ngorok di kosan juga ada apa yang bisa dijual? Apaan, Jiko? Apaan kek? Yang bisa dijual tuh barbel tuh kan. Barbel, laku ke barbel tuh. Nah, yang ditimbang juga nggak doyan, Bang. Oh iya. Pengki. Ya, gila lagi. Biasanya kan lo ngeloa. Nah, Ya kan? itu kan biasa, di sana lagi nggak biasa. Lagi nggak biasa. Nggak biasa dia ngeloa. Apa lo deh? Oh iya, apa lo? Mau Ngapain? Hah, ngeloa? Ngelawak. Ngelawak. Ah iya Itu benar. mah jarang. Gila. Jarang kita suruh. Gue pengen nyari kayu bakar. Mau nyari kayu bakar nih. Iya. Apaan tuh? Ngapain? Biar lu dagang nih, bakar. Bukan kayu bakar tapi dagangnya. Apa tuh? Abu gosok. Wah, gosok. Lu mau nggak? Aku tepuk tangan. Nah. Iya, lagu lagu tepuk tangan kan pasti abu gosok. Mau nggak? Aku nggak laku. Tepuk tangan. Iya, mata kedip-kedip ya. Ah, laku nggak laku tetep cair, Bang. Nah, Tuh bagus tuh, Bang. ah es batu, Ya, itu es balok. tahu. Nah, Laku nggak laku cair. gimana? Tapi kita harus ada modalnya. Wah. Modalnya air, Ah, plastik, ah. karet. Nah, ada nggak? Bukan es batu itu. Es balok. Es balok yang gede. Iya, ada salah. Lu gara-gara nggak ke baskom. Tapi yang lebih murah modalnya abu gosok. Baik nggak? Kita tinggal nyari kayu, kita bakar, jadi abu. Emangnya pakai gerobak dagangnya. Pikirnya dah. Pikul lagi nih. Bah, kayak diusir. Pikul harus butuh kayunya, Bang. Oh, Butuh kayu, tali, cari bambu. sama ini. Si kodek-kodek tuh, si kodek-kodek kawan tuh. Pakai gerobak lah biar geng sedikit. Gerobak harus modal. Untuk dia. Lu Nah, modal Ntar gua roda. pinjemin gerobak ya, pamarkam. Kamar kami. Iya. Ntar gua Oh, pinjemin. gerobak rumah. Gerobak yang gerobak kecilan rumah. tuh, pamarkam. Oh, iya. Sama akang kayak sama akang. Gua Iya. pinjemin, iya. Lu mau keliling? Lu aja, Bang. Mantau. Gua pakai mantau. Lu balik mantau belakang. Jadi kalau lu ada yang nyopet, dia ngejar. Gua ngejar. Gitu. Hmm. Lu mikul dia tuh, Betul. abu gosok, abu gosok, abu gosok. Abu gosok, abu gosok gitu ya. Gosok, gosok, gosok. Gimana ya? 2000. Ah, apa ya? Kan gua bagian bakarin. Kita ada tugas masing-masing. Iya dong. Maksudnya RT nggak jadi? Ya, bener. Dia ngomong sama dia. Dia ngomong sama tembok. Enggak, kata harus strategi. Strategi apaan? 443. Susah. Main boleh, mau main boleh. Strategi. 1 1 2 2. Apa 1 2 2? 1 1 2 2. Itu formasi dingdong. Oh, Main dingdong. bola, masa nggak tahu. Aduh, pusing juga nih. Aduh, seminggu lagi nih. Bisa-bisa kita diusir nih. Iya. Apa kita benahin aja, Be? Ya, nanti kita diusir, kita kabur. Kita benahin nih sekarang nih, iya. Pretelin dulu Iya. pada bandanya. Nah, Pretelin dulu. kita Bawain itu lemari yang dari kosan. Iya enggak? Lemari, kasur kita bawain. Jogol ya enggak? Iya enggak? Ntar tidur pakai apaan? Tidur pakai apaan? Ini kan punya kosan, yang punya kosan. Jogol. Ntar kita di ini kabur. Mau gembel gitu. Kita kata bayar, tanyain mana barangnya? Kosong melompong. Ya sebelum ditanyain kita udah ngilang. Iya. Iya. Main cepat kita ya. Main cepat. Mau nggak? Cuman kita ngilang nih urusannya berapa? Tidur di mana? Ayo, itu tidur di mana ntar? Kelurahan bang. Hah? Tidur kelurahan. Ah wajib. Gua mau nggak tidur di emperan? Lu mau yoi? Tidur di kolong jembatan? Wah. Ayo. Di rumah Pak Camat tidurnya. Kelurahan ada AC-nya. Ya gila, emang kita anak camat, ya kan? Ayo, yoi, lu mau tidur di mana? Mau tidur di. Jangan gitu deh, kita ntar dosa, ya kan? Udah minggu-minggu ini kita harus dapetin duit buat bayar kosan, ya kan? Iya. Iya kan? Itu aja. Iya. Yaudah, Iya. kita udahin dulu nih obrolan kita ya. Jual apa nih? Hah? Jual apa nih? Kayak tadi, aneh-aneh. Kayak tadi aja gitu. Ente kan masih ada celana butut, celana butut nih, celana butut. Aku tuh. Celana butut laku. 3.000 mau dapat. Nah, Kantongin. Nah, ini celana butut. Ya kan? Celana komprang, ini celana komprang. Ini rambut. Celana komprang lah. Rambut jadi, Rambut jadi. Udah, yang penting kita minggu depan bisa bayar kosan. Iya. Yaudah penonton. Kita ceritanya sulit nih buat bayar kosan. Tolong bantuin kita ya buat bayar kosan. Assalamualaikum.